Nyob zoo na, tag kis no peb muaj ib tug kwv nws yuav poj niam ces tag kis no peb npaj yuav mus hais tshoob. Tag kis no ces hu plig na, tua ib tug npua hu plig. Tus tsuav tsuav nqaij no ces yog txiv ntxawm na, txiv ntxawm Leej. Tag kis ces sawv dlawg tuaj pab koj vog na, ib leeg ua ib qho num li. Tus tib ces tab tom ua ib co nqaij ntses hab. Tus ntxuav lauj kaub los muaj, tus tuaj pab ua li ub li no los muaj. Ntawd ces tab tom npuj ntsab na, yuav ua mov. Tab tom ua mov na. Tus ob tug kuv ua mov. Nyias ua nyias qhov li. Tab tom hau nqaij. Txiv lub koj pem koj saib dab tsi? Lub hau nqaij. Tab tom rhaub dlej hau zaub. Nyias tuaj pab nyias qhov li na. Ces yuav coj mus cub na. Tag kis no no ces puab ntej tawg lab vog li. Tus vauv tus no na, tus vauv tus no, tab tom khaws khaws hov txob, txiav hov txob. Tus vauv ces yog tus ntawd. Cov no ces yog zaub qhwv na, nyias ua nyias qhov li. Tus no ces yog vauv tshiab na. Cov no ces yog taub ntoo qaub na. Cov ces yog txiv lws. No tab tom tsuav tsuav txus los. Tej laus xyov cov ntses na. Tab tom muab cov ntses coj txus los. Cov no yog cov tauj qaib xyaw nqaij ntses na. Tauj dlub. Tus no yog Theeb Leej Thoj. Tab tom muab coj xyaw txus los. Muab leej mam rau qhov pob leej qib lawm. Saib. Tus hom hom tsav yog Theeb. Tus tso tso nqaij ntses yog Leej. Muab cov nplooj taub ntoo coj tag, muab cov nplooj taub ntoo hlais hlais npau ib tug ntses ib qho nplooj taub ntoo li. Hlais ib kis. Me ib tug tib tsa mus tle mas fom koj teb cov nplooj yug mas, nplooj yug pem. Theeb, tsoo kom qhav qab mas Theeb. Tsoo cov qhav qab hab. Tab tom tsoo cov qhav rau huv. Neeb tab lees mas li paub li hiam xwb.